Live na la. Again eh. Hi guys, we're having fun tonight because it's our last night. Oy, ikuan ako mention. Last night. Day, ibatin ko an day. Yes, we're here na. Papunta po tayo ngayon sa kasalukuyan. Papunta po tayo sa secret. Ate, say hi. Hala mo si tubig color blue. Dairy Mink. Hola. Look at that, guys. Wow. Fish. Tag 1 kilo. Tag secret. Kanin aga may lagap dila mga isda. Waray basta aga, waray. Oh my gosh.